Паян Шупашкарта пӗрремӗш хут пӗтӗм чӑвашсен «Асам» кинофестивалӗ уҫӑлчӗ. Чӑваш Республикин культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова палӑртнӑ тӑрӑх, фестиваль кино ӳкерес ӑсталӑхри пултаруллӑ ҫынсене тупса палӑртма, чӑваш киностудийӗн ҫитӗнӗвӗсене халӑха кӑтартма, наци фильмӗсене анлӑрах сарма пулӑшать. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Цыпленков ҫак пӗрлӗхре тӑракансене билетсем парса чысларӗ. Удостоверенисене чи малтанах чӑваш кино пуҫаруҫисене Иоаким Максимов-Кошкинские тата Тани Юна халалласа парнелерӗҫ. Вӗсен докуменчӗсене тата Асам фестивалӗн кӳлеписене Тутарстанри Теччӗри тата Етӗрнери музейсене парнелерӗҫ. Олег Цыпленков пӗлтернӗ тӑрӑх, кинофестивале ирттерме нумай ҫын пулӑшнӑ. Паллах, ку чӑваш кинематографисчӗн пӗрремӗш съезчӗ вӑл пире, ман шутпа, каждый чӑвашах, кам чӑвашлӑхшӑн мӗнпе те пулин ӗҫлет е тӑрӑшать чӑвашлӑха упрама, пурин те хутшӑнмалла. Ҫавӑнпа культура министерствипе пӗрле ирттернӗ япаларан эпир уйрӑм тӑрма пултараймарӑмӑр. Сӑмахран, эпӗ программа ҫак мероприятин тата афишӑна кӑларас ӗҫе хам ҫине илтӗм. Ӑна хӑвӑрт кӑна кӑлартӑмӑр. Кинофестивале кӗске тата тулли метражлӑ илемлӗ документлӑ анимаци фильмӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсене 14 номинаципе хаклӗҫ. Жюри членӗсем Чӑваш Республикинчи паллӑ ҫынсем. Николай Медведев, Иосиф Дмитриев, Александр Магарин, Леонид Трифонов, Валерий Алексеев, вӗсен председателӗ Олег Цыпленков. Наци библиотекинче кино искусствипе ҫыхӑннӑ курав та йӗркеленӗ. Чӑваш кино вӑл 20-мӗш ҫулсенчех йӗркеленнӗ. Кайран репрессисем вӑхӑтӗнче пӗтерсе лартнӑ та вот ку таранччен те вӑй илсе каяймасть. Ман шутпала питӗ-питӗ кирлӗ. Ҫавӑн пек. Мӗншӗн тесен вӑл паянхи кун ҫӗнӗ технологисемпе кӗнеке ҫеҫ мар, спектакль ҫеҫ мар, килте ларсах курмалли, калӑпӑр, видео таврашӗ ҫынсем патне хӑвӑртрах ҫитет. Ҫавӑнпа та кино вӑл чи чӗрӗ чӗрӗ апат вӑл, тӗрӗссипе каласан. Фестивальте Чӑвашра палӑрнӑ режиссерсемпе ҫӗнӗ ятсем те пулӗҫ. Вӗсем ӳкернӗ 11 фильм конкурс шайӗнче. Фильмсене Наци библиотекинче, Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче кӑтартӗҫ. Чӑваш киноӳнерне пысӑк тӳпе хывнӑ картинӑсене ятарлӑ номинацире палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чӳкӗн 21-мӗшӗнче чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Игорь Зверев.